Halo, kini awak akan mengenal kerajinan kristik. Dimulai dari awak mengenal bahan-bahan yang digunoan kalau awak mambuek kristik. Nah, kerajinan kristik itu a sih? Kerajinan kristik itu kerajinan strimin, kato urang awak. Sabananyo strimin itu adalah namo bahan kain. Kalau kristik itu dari bahaso Inggris cross stitch, jadinya artinyo tusuk silang. Jadi, kerajinan kristik itu artinyo kerajinan tusuk silang. Kalau awak mambuek, apo, kain, kerajinan tu kan, caro mambueknyo kan dengan tusuk silang. Nah, sebelum tu wak harus tahu dulu bahan-bahan yang wak gunoan kalau wak mambuek kerajinan kristik. Nah, wak caliak ciek-ciek bahan-bahannyo deh. Bahan yang partamo yang awak butuhan adalah kain. Nah, kain di siko iko babeda-beda lo. Ado yang kain impor dan lokal. Nah, yang iko contohnyo kain lokal, kain Aida lokal atau kain strimin dengan bulat, apo, kotak-kotak ketek, kotak-kotak ketek. Terus ado yang strimin yang kotak-kotak gadang. Nah, ini ko kan agak lebih gadang kotak-kotaknyo dari yang tadi. Ado lo yang kain iko, yang jaring, yang dari plastik. Nah, ko, yang dari plastik yang biaso digunoan untuk wol. Dan kalau iko adalah kain impor, Aida impor. Yang indak ado yang kosong. Gitu. Jenis-jenis. Nah, yang kaduo yang diparaluan adalah banang. Banang tu, banang untuk sulam itu banyak-banyak lo macamnyo. Ado yang, kalau yang banang sulam yang rancak, yang asli tu namonyo banang DMC. Banang DMC itu haraga sekitar 8.500 sampai 12.000 satu skein. Satu skein itu maniko. Jadi, ada sekitar panjangnyo 8 meter. Nah, tapi kalau awak ndak punyo banang yang DMC lah, karena maha, jadi beli banang yang menyerupai banang DMC. Ado tigo jenis banang di siko. Yang pertamo iko banang CMC, iko banang Dove, kalau iko banang Ross. Nah, yang paling murah itu adalah banang Ross. Nah, untuk, iyo, tingga ciek. Kalau iko namonyo banang wol. Nah, karena awak punyo banyak banang, jadi awak butuh tampek untuk mangguluang siso-siso banang yang tapakai cako kan. Jadi, di ko ado namonyo bobin. Bahaso Minangnyo ndak tahu, pangguluang banang. Bobin tu kayak iko. Ada yang dari plastik, ada yang dari kain. Nih, kayak iko. Tu namonyo bobin. Nah, kalau untuk jarum ada dua, ada banyak jenis jarum sabananyo, tapi kalau awak punyo cuma dua jenis jarum. Kalau iko, ini ko nampak yo. Ko yang ukuran 26 atau 24 yo, untuk yang strimin yang ketek. Kalau iko untuk yang wol. Ko, kan? Gadang. Selain banang, jarum, samo tampek mangguluang banang, kain, yang awak paraluan adalah itu, apo? Ram atau hop, hop, hup, apo, hop, hup, apo baconyo tu. Itu untuk biar kain wak tu rancak pas dijaik, tegasnyo penjahitannyo tu. Iko yang, apo, yang plastik. Oh, iko yang kayu. Yang kayu iko lah jadul bana, yang merek Anggrek Biru, kok ndak salah. Eh, Mawar Putih. Kalau iko yang Anggrek Biru, pokoknyo iko lah yang zaman dahulu kala. Tapi kalau di zaman kini banyak lo yang model-model yang lain, yang plastik, yang kayu, yang lebih rancak ado lo. Jadi tergantung awak bisanyo pakai yang ma. Nah, alah sadonyo bahan-bahan yang dibutuhkan untuk mambuek kerajinan kristik. Nah, bisuak awak cubo untuk, apo, mamulai mambuek kerajinan kristik itu. Nah, sampai jumpa di video selanjutnya. Makasih.